Romeu da Costa ho idade 45, ho feen-kaben Palmira da Costa França, idade 72, iha aldeia Beremanek, suku Mahakidan, postu Alas, munisípiu Manufahi, halerik tanba la iha uma dignu. Durante tinan barak nia laran, Romeu ho Palmira hela de'it iha uma tali-tahan ida, didin piku ho luan lima neen, kompletu ho fatin vizita ida, fatin homan biti, fatin tau sanan masa no fatin deskansa kalan. Tuir Romeu da Costa, família hasoru problema iha tempu kalan bainhira akontese udan. Tanba udan-been turu ba uma laran, Romeu ho nia kaben labele toba. Dala ruma tenke evakua ba viziñu sira. Romeu mós esplika kauza husi la iha uma di'ak, tanba moras isin-katar no stroke, mak la iha forsa atu halo servisu. Uma ne'ebé kaben-na'in ne'e hela, atualmente ameasadu atu monu, tanba ai-riin sira dodok no uma mós halis ona. Ita-nia ulun sira, ha'u kondisaun la'ós hakarak, maibé só obriga moras ne'e mak hodi halo husu ba Estadu atu tau matan. Kualkér sá de'it, ha'u la promete katak sasán sá de'it. Tanba kondisaun ne'e maka forsa ha'u labele halo buat sira. Konta tama tinan lima ona, hari ne'e. Nah, dari kalau buat tali-tahan lewat, alas ne'e sosok lah. Kondisaun ne'e mak kaer servisu mak labele. Forsa. Oke, ya. Mak se karik tempu ita hamoos, toba la, agora hamoos la di'ak kan tempu ada tinan ma dia area sih. La hamoos. La hamoos. Paling fuan ne'e de'it. Kosong ya, kada tempu be, ferik ne'e, hanesan tempu, simu osan ne'e, fuan. Susah apa? Kareta, ya, kareta halai ne'e, bos. Proyek ha'u ne'e, hanesan buat ida la'ós lakohi ba, mas ha'u situasaun ne'e. Ba moras tan, mas ara. Loos. Mateus Ximenes da Costa, xefe aldeia Beremanek hateten, durante ne'e halo ona esforsu atu ajuda família ne'e. Nia mós dehan problema ne'ebé família ne'e enfrenta mak la iha oan no la preenxe kritéria. Ha'u luta hela ba moris sira-nian ne'e. Tanba ha'u haree ha'u triste tebes. Sasán ida kuandu akontese hanesan ne'e, ha'u buka dalan ba sira atu servisu hamutuk ho xefe suku, administradór postu, mais ou menus atu fó netik uma kbiit-laek ne'e ba sira. Mas iha ne'ebá, dehan ema ne'ebé la kria be jerasaun ne'e, ema lakohi, ne'e mak agora sira moris hanesan ne'e. Oinsá ba oin keta be kompañia ka emprezáriu ruma hanoin atu tulun sira, ami la taka dalan ba ida-ne'e. Tanba buat hotu moris nu'udar komunidade, ema ne'ebé hanoin naran, mais ou menus nia halo buat balu. Ema ne'ebé hanoin hanesan ne'e, nia moris mak ne'e. Depois, katuas mós nia be servisu durante ne'e, nia bá de'it to'os laran sira mós fila mai isin-katar hotu kedas. Entaun kria nia oan sira-ne'e moras-moras. Ne'e mak nia moris ne'e sementara ho ida hanesan ne'e para be la hatene nia moras ne'e di'ak nia bele, oinsá nia bele halo be troka tali-tahan sira-ne'e, ho be tali-kelen sira-ne'e. Nia kondisaun servisu ita haree nia mais ou menus servisu. Mas se moras ne'e mak halo nia araska atu be troka tali-kelen sira, troka tali-tahan sira, tanba hela iha ne'e durante atu tama tinan 30 ona iha fatin ida-ne'e. Mas moris mak hanesan ida-ne'e. Husi Manufahi, Luis Casimiro Lopes hato'o reportajen.